Clearwater. Τα παιδιά από το Πάσχο, Σύλλογος των Μακεδόνων. Τώρα περνάει ο Υπηρετικός Σύλλογος. Ο Σύλλογος Θεσσαλονίας. Τώρα έχουμε το Παναχαϊκό Society of Tampa Bay. Καρπαθίων.
σύλλογος. Κρίτες. Λακωνικός σύλλογος περνάει. Λακωνικός σύλλογος από τα Ιέρια. Ο σύλλογος περνάει τώρα, ο σύλλογος. Yeah.
I'd like to call Captain Chris Culvaris of U.S. Army with his honor guards to raise the American flag. Captain Culvaris. Now I'd like to call the Honorable Mayor of Clearwater Riddick Army to raise the Please remain standing. May
Δίρι τραβάμε κόσμο εσύ. Κόσμο τραβάμε. Μισώνουν οι Αμερικανοί. Και ανεβάζουν οι Αμερικανοί. Ποιοι αυτοί? Εμείς. Ladies and gentlemen, now I'll Σίμων πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όλοι μαζί με τα παιδιά του ελληνικού μας σχολείου να ψάλλουμε υπερμάχο. Υπερμάχο στρατηγότα και ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ευσεβούς ημών έθνους και πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό σου κατάξηραν θαλάβασαν καέρα που το Χριστού ημών στρατού και υπέρ το Κύριον του Θεόν ημών επιπλέον συνεργήσε και καταβεδώσε αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδέομεθα υπέρ μακαριευτήν και ονείων απάψεως πάντων των εξηρστερίστημων, αγώτης υπερπίστεως και πατρίδων, άγων εισαβέρνων και περσόντων και υπερσυγχωρηθήνε αυτοί, παυθυμένοι με εκούσιον και εκούσιον αιωνία, την τιμή αιωνία. Again, we pray for the protection of this city, Clearwater, and of every city and land from wrath, famine, pestilence, earthquake, flood, fire, sword, foreign invasion, civil strife, and accidental death, that our good and loving God may be merciful, gracious, and favorable to us by turning and keeping from us all wrath and sickness, and deliver us from his just rebuke, and have mercy on us. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Εντιδεόμεθα και υπέρ τους ακούσε Κύριον των Θεών ημών φωνής της δεήσεως ημών,
των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς, Κύριε ελεήσον. Reverend Fathers, Honorable Congressman Michael Bilirakis, Honorable Greek Council of Atlanta, Dionysios Souvanas, Honorable Mayor of Clearwater, the Greek Religious Day, Evangelismos της Θεοτόκου, and the Independence Day of Greece, the year 1821. I am very grateful to all of you for being here today to celebrate this double holiday. Thank you and God bless you all. Και τώρα θέλω να πω δύο λόγια ελληνικά. Αγαπητοί ομογενείς, ως υπεύθυνος της τελετής αυτής, θέλω να σας καλωσορίσω που ήλθατε σήμερα για να εορτάσουμε μαζί μία διπλή και μεγάλη εορτή, την εορτή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου και το μήνυμα της εθνικής μας απελευθερώσεως της 25ης Μαρτίου το 1821, έπειτα από 400 χρόνια σκλαβιάς κάτω από τους Τούρκους. Σήμερα ζωντανεύει ο ωραίος θρύλος. Ξαναζεί η ιστορία. Οι θρυλικές μορφές του Υψηλάτη, του Κολοκοτρώνη, του Αντρούτσου, του Αθανασίου Διάκου, του Κανάρη, του Μιαούλη, το ιστορικό Σούλι με το Μεσολόγγι, μαζί με εκατοντάδες ηρώων του 21 κάνουν παράλαση μπροστά μας για να μας βεβαιώσουν ότι η ελευθερία δεν είναι σύνθημα αλλά τρόπος ζωής, δεν είναι υποσχέσεις αλλά θυσία, δεν είναι εξαφάντιση αλλά έξαρση, δεν είναι δώρο της πολιτείας αλλά δώρο του Θεού. Με τις πατριωτικές αυτές σκέψεις για την διπλή γιορτή της 25η Μαρτίου σας χαιρετώ εκ μέρους της κοινότητος Αγίας Τριάδος, ο Clearwater και της Ομοσπονδίας των Σωματείων του Tampa Bay. Σας εύχομαι χρόνια πολλά και του χρόνου να γιορτάσουμε μαζί και πάλι την ημέρα αυτή, τη θρησκευτική ημέρα του 25 Μαρτίου. Ο Θεός να είναι πάντοτε μαζί σας. Ζήτω η Αμερική! Ζήτω η Ελλάδα! Now, ladies and gentlemen, I'd like to call the Federation President of Greek Associations of Florida, Dr. Panayotou, to say a few words. Τελετάρχα, κύριε Κανέλ, αξιότιμο μέλος του Αμερικανικού Κοινοβουλίου, Κάκρες με Πηληράκη, αξιότιμε πρέσβη στην Ελλάδα, κύριε Σωτήρχο, αξιότιμοι εκπρόσωποι της ελληνικής κυβερνήσεως, πρόξενε κύριε Σορβάνε, διοικητά της ένδοξης ελληνικής προεδρικής φρουάς, συνταγματάρχα κύριε Καρούζο, κύριε Δήμαρχε, σεβαστοί ιερείς, πρόεδρε του Καθεδρικού Ναού του Αγίου Νικολάου κύριε Κιντίνη, αντιπρόεδρε της Εκκλησιαστικής Κοινότητας της Αγίας Τριάδος κύριε Καστρινάκη, κύριοι πρόεδροι των Σωματείων της Ελληνικής Ομοσπονδίας, εκλεκτοί συμπολίτες και συμπολίτισσες. Τιμούμε σήμερα την 172η επέτειο της Εθνεγερσίας της 25ης Μαρτίου 1821. Σε στάση ευλαβικής προσοχής γυρίζουμε με υπερηφάνεια και θαυμασμό τη σκέψη στους ηρωικούς προγόνους που με τους αγώνες και τις θυσίες τους ανέστησαν την Ελλάδα από τα ερείπια και τους τάφους. Άφησαν άφωνη ολόκληρη την τότε πολιτισμένη ανθρωπότητα με τα κατορθώματά τους
και δίδαξαν στους λαούς πως και οι δούλοι γίνονται ελεύθεροι. Η καρδιά αυτής της αναστημένης Ελλάδας χτυπάει σήμερα σε όλα τα μέρη της γης, χάρη σε εσάς, χάρη σε εμάς τους αποδήμους Έλληνες, που μεταφέρουμε και κρατάμε ψηλά τη σημαία με το σταυρό, τα αιώνια και διάσπαστα σύμβολα του έθνους μας. Τα μηνύματα της Επανάστασης του 1821 παραμένουν και θα παραμείνουν επίκαιρα έως ότου ελευθερωθεί η Βόρειος Ήπειρος και ολόκληρος η Ελληνική Κύπρος. Φέτος όμως, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτισσες, ο εορτασμός αυτός έχει εξαιρετική σημασία. Γιατί για 20 ολόκληρα χρόνια, κυρίες και κύριοι, και αξιότιμο μέλος του Αμερικανικού Κοινοβουλίου, κύριε Πιλιράκη, οι Τούρκοι καταπατούν το 40% της Κύπρου μας. Οι βορειοϊπηρώτες δεν έχουν αποκτήσει την πλήρη ελευθερία τους. Οι Σκοπιανοί με θράσος ονειρεύονται την ελληνική Μακεδονία μας. Οι Τούρκοι, ο αιώνιος εχθρός της φυλής μας, ξεσπαθώνουν στη Θράκη και ερωτοτροπούν το μισό Αιγαίο μας. Σήμερα που το ελληνικό έθνος περνάει κρίσιμες στιγμές, η ενότης, η ομόνοια, η σύμπνοια αλλά και ο σεβασμός είναι απαραίτητα. Ο απόδημος ελληνισμός της Αμερικής δίνει παράδειγμα σήμερα στους Έλληνες της Ελλάδος και ενωμένος κάτω υπό την αιγίδα του Εθνικού Συμβουλίου. Με στενή, στενότατη συνεργασία με την Εκκλησία μας και τον Αρχιεπίσκοπο θα προσπαθήσουμε να διαφυλάξουμε τα δίκαιά μας, να προασπίσουμε τα δίκαιά μας και να διατηρήσουμε την ελληνική κληρονομιά μας. Ως εκπρόσωπος της Ομοσπονδίας Ελληνικό Σωματείο Φλόριδας, αλλά και ως Αντιπρόεδρος του Εθνικού Συμβουλίου, σας ευχαριστώ για την προσφορά σας και συγχαίρω τους Έλληνες της περιοχής και τα επιτεύγματά τους. Εύχομαι να εξακολουθήσουμε όλη την πορεία μας με την ίδια πάντοτε επιτυχία. Πρέπει να θυμόμαστε πάντα πως είμαστε Έλληνες και να είμαστε υπερήφανοι γι' αυτό. Η φυλή μας είναι η πιο ένδοξη, η πιο πολιτισμένη, η πιο ιστορική. Ο απόδημος ελληνισμός της Αμερικής δεν θα ανεχθεί κανένα συμβιβασμό. Η Μακεδονία υπήρξε, είναι και θα είναι για πάντα ελληνική. Γι' αυτό και το Εθνικό Συμβούλιο, κατόπιν προτροπή του Προέδρου του κυρίου Σπυρόπουλου, στη Φλόριδα στην τελευταία συνεδρίαση υιοθέτησε ως σήμα του, ως έμβλημα του αποδήμου ελληνισμού τον ήλιο της Βεργίνας που κυματίζει σήμερα. Όσον υπάρχουν άνθρωποι που αυτή την ιστορική μέρα, κυρίες και κύριοι, γυρίζουν πίσω το μυαλό τους και τη σκέψη τους και θυμούνται τους αγωνιστές και τους μάρτυρες της ελευθερίας, σημαίνει πως οι αγώνες εκείνοι δεν πήγαν χαμένοι. Σημαίνει πως η ελληνική ψυχή είναι ζωντανή και ολόρθη και εξακολουθεί να δονείται από τη φλόγα της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Τελειώνοντας, ας φωνάξουμε όλοι μαζί: ζήτω η Αμερική! Ζήτω η αθάνατη Ελλάδα! Ζήτω ο ένδοξος ελληνικός στρατός! Ζήτω η αθάνατη προεδρική φρουρά! Ladies and gentlemen, at this time, I would like to call Parish Council Vice President of Holy Trinity Church of Clearwater, Mr. Emmanuel Kastronakis, to say a few words.
members of the dais, and invited guests. On behalf of the Parish Council and members of the Holy Trinity Church of Clearwater, we are honored and proud to be a part of this celebration. The Church has always found herself involved in the dealings and struggles of the Greek nation. Going back in history with the fall of the Byzantine Empire, the Church found herself in an alien Islamic world, but she held steadfast to her beliefs. Greeks suffered indifferently under the demoralizing effects of unrelenting social pressure. It became all but impossible for the Greek people to separate church and nation. More than ever before, Hellenism and Orthodoxy became inseparably intertwined. Secretly, the Church sustained and nurtured the flickering candles of Greek culture, customs, and traditions. If it weren't for the Church, Greece would have lost all sense of national identity and unity. It was the Church that stood the flames of liberty. It was the Church that inspired a demoralized and subservient nation to strike the banner that launched its revolution of 1821. And it is the Church today that helps keeps our proud history alive and reminds nations of the world that a small country occupied for over 400 years and for wanting to speak their language, continue their customs and traditions, and worship as Christians, were subjected to a cruelty beyond mentioning. Greece, the mother of civilization, not only takes its place in history as the founder of democracy, but always will be remembered throughout history as a proud country that will sacrifice everything for one word: Eleftheria, freedom, Zito η Ελλάδα, Zito η Αμερική. Now I'd like to call Renee Soulinias, who will say a patriotic poem. Renee? Με μιας ανοίγει ο ουρανός, τα σύννεφα μεριάζουν. Οι κόσμοι εμείνανε βουβοί, παράλυτοι κοιτάζουν. Μια φλόγα στράφτη, ακούνται ψαλμοί και μελωδία. Πετάει ένα άστρο, σταματά εμπρός στη Μαρία. Χαίρε της λέει, αι Πάρθενε, ευλογημένη χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σε, χαίρε Μαρία, χαίρε. Επέρασαν χρόνοι πολλοί, μια ημέρα σαν εκείνη. Αστράφτη πάλι ο ουρανός, στην έρμη της την κλείνει. Δυσμονημένη, ολάρφανη, χλωμή και απελπισμένη. Μια κόρη πάντα τίκεται, στενάζει αλυσσωμένη. Τα σίδερα είναι ατάραχα, σκοτάδι ολόγυρά της. Η καταφρόνια δυστυχιά, σέπουν τα κόκαλά της. Τρέμει με μοιάση φυλακή και διάφλατη θηρίδα. Φεύγει και αφήνει και περνά ένα άστρο, μια ναυτίδα. Ο άγγελος εστάθηκε, διπλώνει τα φτερά του. Ξύπνα, ταράξου, μη φοβού, χαίρε Παρθένε χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σε, ελάς, ανάστα χαίρε. Οι τείχοι αυτοί σωριάζονται, η μαύρη πεθαμένη νιώθει τα πόδια φτερωτά. Στη μέση της δεμένη χτυπάει σπάθα φοβερή. Το κάθε πάτημά της ανοίγει νήμα κόρταγο, ρωτάει τα παιδιά της. Κανείς δεν αποκρίνεται, βγαίνει πετά στα όρη. Λιώνουν τα χιόνια όθε διαβεί, όθε περάσει η κόρη. Ξυπνάτε εσείς που κοίτεστε, ξυπνάτε όσοι κοιμάστε. Το θάνατο όσοι εγεύθητε, τώρα ζωή χορτάστε. Οι χρόνοι φεύγουνε πετούν και πάντα εκείνη η μέρα είναι γραμμένο εκεί ψηλά να λάβει στον εθέρα. Με όλα τα κάλλη του ουρανού,
στολίζεται όλη η φύση με 1000 μύρια λουλούδα για να τη χαιρετήσει. Γιορτάστε την, καθείς ας κοινωνήσει από τη χάρη του Θεού στις λευτεριάς της βρύση. Ωραία, ωραία. Ρενέ, πολύ ωραία, Ρενέ. Και τώρα, κυρία και κύριοι, θέλω να καλέσω στο μικρόφωνο the Honorable Greek Council of Atlanta, κύριον Διονύσιον Σουρβάνος. Αγαπητοί μου Έλληνες, αγαπητοί Ελληνοαμερικάνοι, θέλω να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που τιμάτε με αυτόν τον τρόπο την πατρίδα μας, την πατρίδα σας, που έστω και αν είστε Αμερικάνοι είναι η δεύτερη πατρίδα σας και πρέπει να το θυμάστε αυτό. Θέλω να σας μιλήσω για άλλη μια φορά ότι αυτό που τιμούμε σήμερα, η εθνική μας εορτή, είναι ένα από τα πολύ σπάνια και πολύ μεγάλα επιτεύγματα του έθνους μας, το οποίο μόνο η σιωπή μπορεί να τιμήσει κατάλληλα. Τα λόγια είναι πολύ φτωχά για να μπορούν να τιμήσουν ένα τόσο μεγάλο γεγονός. Εκείνο που μπορούμε όμως να πούμε σήμερα και σωστά πρέπει να τονίσουμε είναι ότι εφόσον πρέπει με κάποιο τρόπο κάθε τόσο να ομιλούμε για το έθνος, για τα επιτεύγματά του, θα έπρεπε λιγάκι να μιλάμε και για τη σημασία που έχουν αυτά τα επιτεύγματα. Κάποιοι άνθρωποι σε κάποια δύσκολη στιγμή, ύστερα από 400 χρόνια σκλαβιάς, αποφασίσανε να πολεμήσουν εναντίον όλων των εχθρών και δυνατοτήτων που υπήρχαν εναντίον τους. Ανατρέψαν όλα τα δεδομένα για να μπορέσουν να δώσουν στις επόμενες γενναίες, και όχι στους εαυτούς τους, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, στις επόμενες γενναίες να δώσουν την ελευθερία και μια ποιότητα ζωής για την οποία σήμερα ευαγγελιζόνται τόσοι άλλοι με τόσα πολλά λόγια. Δείξανε ότι ο αγώνας για την ελευθερία, ο αγώνας για τη δημοκρατία είναι αγώνας για τον πολιτισμό. Και ο πολιτισμός είναι ανθρωπισμός. Ο πολιτισμός δεν είναι τίποτε άλλο εκτός από ανθρωπισμό. Όλα τα άλλα είναι για να μπορέσουν να γεφυρώσουν και να θεμελιώσουν αυτό το πράγμα. Και ακριβώς για να μπορούμε να είμαστε ανθρωπιστές, για να μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει να αγαπάς τον συνάνθρωπό σου, πρέπει να μπορεί να πολεμήσεις για τον συνάνθρωπό σου. Πρέπει να μπορείς να καταλάβεις ποια είναι η κοινωνική σου θέση μέσα στο σύνολο του έθνους, μέσα στο σύνολο της κοινότητας, μέσα στο σύνολο της οικογένειας. Λοιπόν, το μεγάλο αυτό γεγονός είναι ακριβώς ότι θεμελιώνει όλη αυτή τη σειρά από την οικογένεια προς το έθνος και από το έθνος προς την οικογένεια. Αν μπορέσετε να το καταλάβετε αυτό, τότε καταλαβαίνουμε αμέσως τη σημασία που έχει η ενότητα της ομογένειας, η ενότητα του έθνους, η ενότητα στην Ελλάδα. Οι διαφορές που μπορεί να χωρίζουν ακόμα και τα άτομα μέσα στην οικογένεια ή μέσα στην κοινότητα ή και μέσα στο έθνος είναι ανθρώπινο χαρακτηριστικό, είναι χαρακτηριστικό της ζωντανής ύπαρξης. Το ένα χέρι παλεύει με το άλλο, αλλά ταυτόχρονα και τα δύο μαζί δουλεύουν για το καλό του σώματος. Το σώμα όλο μαζί δουλεύει για να μπορέσει να στηρίξει το πνεύμα και το πνεύμα υποστηρίζει το σώμα. Η πάλη υπάρχει, αλλά υπάρχει τελικά για να μπορέσει να στηρίξει αυτό που ενώνει τους ανθρώπους. Υπάρχουν πολλά πράγματα που σας ενώνουν, υπάρχουν αρκετά που σας χωρίζουν. Εκείνο όμως που είναι το πιο δυνατό και από το οποίο μπορεί να στηρίξει όλο το έθνος μας είναι τα σημεία που μας ενώνουν και αυτά πρέπει να ψάχνουμε να τονίζουμε και να προσπαθούμε με αυτά να δουλέψουμε. Η σημασία του αγώνα, του απελευθερωτικού μας αγώνα είναι ακριβώς η σημασία ότι άνθρωποι με διαφορετικά συμφέροντα, από διαφορετικές περιοχές, με διαφορετικές αντιλήψεις περί του τι είναι έθνος, τι είναι Ελλάδα, τι είναι απελευθερωτικός αγώνας, καθίσανε και βρήκανε τον κοινό τόπο, τον κοινό αγώνα για να μπορέσουν να δώσουν αυτό για το οποίο σήμερα εμείς έχουμε την πολυτέλεια να ομιλούμε. Λοιπόν, προσπαθήστε κάθε φορά να κρατήσετε αυτό το μεγαλείο το οποίο δώσαν αυτοί οι άνθρωποι άσβεστο και να το τιμήσετε με τη σιωπή σας, δηλαδή με τα έργα σας. Τα έργα είναι πολύ δυνατότερα από τα λόγια και τα έργα είναι σιωπή. Προσπαθήστε να δείξετε αυτό το πραγματικό μήνυμα που είναι και ο ίδιος ο πολιτισμός. Ο πολιτισμός είναι έργα, δεν είναι λόγια. Ευχαριστώ πολύ και εύχομαι πάντα να είστε ενωμένοι. Γεια σας. And now, ladies and gentlemen,
the Greek student choir of Holy Trinity Church of Clearwater will sing a couple patriotic songs under the direction of Presbytera Vasiliki Rusaki. Μπελοράκης, πόσο υπερήφανη είμαι για τον Μάικ Πελιράκη. Είσαστε κι εσείς βέβαια υπερήφανοι για τον Μάικ τον Πελιράκη. Κύριε Γενικέ, αντιπρόσωποι από την Ελλάδα, εύσωνες της Φρουράς και τον αρχηγό τους, οργανωτές της σημερινής γιορτής, θα ήθελα να απευθύνω μερικά λόγια στην αγγλική γλώσσα για να έχουν πιο πολύ ευκολία τα παιδιά να ξέρουν τον σύνδεσμο ο οποίος υπάρχει μεταξύ Ελλάδος και Αμερικής. Today we commemorate Greek Independence Day. The Greek flag has been raised here in America, where all freedom-loving people's flags are welcome to fly proudly alongside with our own beloved Stars and Stripes. 2,500 years ago, in faraway Greece, democracy was conceived by those immortals whose descendants are here today, the Greek Americans. I am proud to be among them and proud to be one of them. History and the present are interwoven because the founders of democracy, the Greeks, are free today to celebrate the independence of their country in their homeland, throughout the world, but also here in the United States, which has become the beacon of liberty for the entire world. We sing, "My country 'tis of thee, sweet land of liberty." The Greeks sing, "Here o here eleftheria," hail o hail liberty. This bond of similar ideals between Greece and the United States is truly indivisible under God. As the past ambassador of the United States of America to Greece, and as a Greek American, I witnessed with my own eyes and heart the friendship of the United States with Greece in action. May the flags wave in unison as they have for the cause of freedom and democracy in the centuries to come. May the flags march in unison in defense of liberty, both in times of peace as well as in troubled times. May we, Americans of Greek descent, stand proudly
among all Americans in this, our blessed land. Zito y Elas, God bless America. Now, ladies and gentlemen, the Hellas dancers will dance couple ethnic dances under the direction of Keith Masperidis. Ήταν να πάνε στο παιδιά, η Βιζόνη ήταν να πάνε στο μοτολείο και δεν το πήγαινε. Δεν αφήνει στους σώσεις. Ναι, φυσικά. Μοτολείο, δεν Καλά. Keith, τι γίνεσαι? Δεν ξέρουμε. Technical difficulties.
Thank you very much. Thank you. Now, ladies and gentlemen, I'd like to call to the podium my friend and your friend, the Honorable Michael Bilirakis, Congressman in our area. Congressman. Ευχαριστώ, καλημέρα σας. Reverend Fathers, Mr. Ambassador, Mr. Consul General, honored guests, fellow Hellenists. I thought it would be appropriate if I shared with you the remarks that I plan to make this coming Wednesday evening on the floor of the United States House of Representatives. Remarks that I make basically every year to honor Greek Independence Day. And I invite other members of Congress to join me, and many of them do, as you may know, in honoring everything that not only that today's Greece stands for, but of course that it is the cradle of democracy. Now my remarks will be referred to the Speaker of the House of Representatives and to my fellow congressmen. Mr. Speaker, it is my great privilege to rise today in this chamber to honor those ancient and modern Greeks who offered the precious gift of democracy to the world. I trust that my colleagues up there will be more courteous than my fellow Hellenists down here. Tomorrow, people of Greek heritage and the Greek Orthodox faith, along with freedom lovers the world over, will celebrate the 172nd anniversary of Greek Independence Day. On March 25, 1821, the Greek people rose in rebellion, igniting a 7-year struggle for independence from more than 400 years of foreign domination by the Ottoman Turks. The series of uprisings touched off on that historic day soon led to a widespread revolution that quickly attracted international support and respect. Mr. Speaker, I go on to say, the Greek people sought only the right to govern themselves, to determine their own future, to firmly grasp their destinies. There are few more precious rights than this, and it is one treasured no less highly around the world than it is here today in the United States. We owe a great debt of gratitude to the ancient Greeks who forged the very notion of democracy. Of course, our founding fathers drew heavily on this concept, on the political and philosophical experiment of ancient Greece in forming our government, the United States of America, and in drafting our Constitution and Declaration of Independence. These documents now will carry that message abroad again. In many instances, that message will be delivered to individuals still struggling for freedom, still placing their lives on the line in their quest for democracy. It is my hope that these individuals will take inspiration not only from the ancient Greeks, but from the Greeks who rose in revolt in 1821 and persevered for 7 arduous years. Theirs is a perfect example of the ability of mankind to overcome all obstacles, obstacles that often appear insurmountable if the desire to succeed is strong enough. Theirs is an example that oppressed people throughout the world may look to and gain strength from in their struggle to overcome their oppressors. The Greek War for Independence was filled with remarkable events by many peoples in a common cause. The roles played by the Philhellenes, friends of the Greeks, were instrumental to Europe's recognition of the importance of the struggle. The legacy of Lord Byron remains indelibly inscribed in the history of the Philhellenes. Byron's name, carved boldly into a column of the Temple of Poseidon at Cape Sunion, is testimony to his brave words that awakened not only his home country of England to the plight of the Greeks, but France, Russia, and other nations as well. The pages of history speak as boldly of other Philhellenes too.
The Klephes swept down upon the invaders, as we know, from their mountain strongholds. The sea captains of Hydra broke the Ottoman naval blockade of the Greek coast. And today, generations of Greek merchant seamen learn their trade appropriately at the academy in Hydra. It was all these people, and the Greeks themselves, this coalition, if you will, of like-minded individuals who saw clearly what was right and who followed the flag of freedom raised by Greek Orthodox priests that very special March day in 1821. Mr. Speaker, in the American colonial period, during the formative years of what would be our great republic, no feature was more prominent than the extent to which Greek and Roman sources were cited by the framers of the Constitution. The very basis of our Constitution derives from Aristotle and was put into practice in ancient Rome, in 18th century England, and I don't need that music accompaniment, Nico, and in the early state constitutions before it was given its national embodiment by the Convention of 1787. The overriding appreciation was for Aristotle's sense of balance, lest we know how critical our Greek thinking was to this great nation of ours. The overriding appreciation was for Aristotle's sense of balance, since the delegates viewed the tyrant and the mob as equally dangerous. Indeed, both James Madison and John Adams emphasized what Aristotle had written in the Politics, that the more perfect the admixture of the political elements, the more lasting will be the state. Polybius, a leading authority in Greek city-states, also was of special interest to the framers of the Constitution. In his histories, Polybius wrote that the best governments consist of one of three forms: kingly government, aristocracy, or democracy. Our own national experiment has shown us that, in fact, the best government is one that comprises all three. The delegates in Philadelphia, of course, noted that the executive represented the kingly power, the Senate, the aristocratic, and the House of Representatives, the popular power. Through the recognition of these processes, the idea of a separation of powers, a system of checks and balances, was instituted in American government. Thus, as Polybius foresaw and he wrote, when one part, having grown out of proportion to the others, aims at supremacy and tends to become too dominant, none of the three is absolute. So it is the example of the ancient Greeks that we celebrate each March the 25th. That and the return of democracy to Greece on this day of glory for the Greek people. The spirit of democracy and of this day lives on in the defense of the principles for which so many of the free world citizens have given their lives. We in America feel a special closeness to the democratic ideal born in ancient Athens and fought for and secured by the Greeks and their allies a century later. Only here in this nation is this ideal defended so ardently. At present, Mr. Speaker, Greece confronts another crisis, a long simmering crisis inflamed by the recent breakup of Yugoslavia. The southernmost region of Yugoslavia has decided to use the Greek name Macedonia to identify themselves. Mr. Speaker, the use of this Greek name to identify this region is unacceptable. Some may not appreciate the very real dangers in this, so I would like to explain to them. Over the past few months, my office has been presented with material from various organizations explaining why the name Macedonia should not be used to identify this region. The American Hellenic Institute has put out a list of 25 reasons why it is not in the interest of the United States to recognize the Skopje regime under the name of Macedonia, and I would like to mention just a few of them. The first is the usage of Macedonian as a nationality. This was an invention, Mr. Speaker, of Marshal Tito in 1944. Tito, the communist dictator of Yugoslavia, created a false Macedonian ethnic consciousness among his South Slavic citizens for a number of reasons, including his campaign against Greece to gain control of Greece's province of Macedonia and the major port city of Salonika. Second, the Balkan region seems always to have been a troubled one.
During Greece's civil war, one should not forget that Tito's and Stalin's action in this region resulted in the deaths of more than 50,000 Greeks. Some 685,000 Greeks were left homeless, not to mention the 25,000 children that were kidnapped. The Skopje regime, which is still in power today, and its communist leadership were in the forefront of Tito's efforts against Greece. The United States opposed the use of the name Macedonia by Tito in 1944, something maybe we forget. This policy should remain in effect today as well. In a circular airgram dated December 26, 1944, then Secretary of State Edward R. Stettinius stated, and I quote him, "This government considers talk of Macedonian nation, Macedonian fatherland, or Macedonian national consciousness to be justified demagoguery representing no ethnic nor political reality, and sees in its present revival a possible cloak for aggressive intentions against Greece," end quotes. The approved policy of this government, he went on to say, is to oppose any revival of the Macedonian issue as related to Greece, end quotes. And so, Mr. Speaker, since 1945, Skopje has mounted a propaganda campaign against Greece, claiming all of Macedonia for the so-called Macedonian people. However, there is no such ethnic group. The people who live in this region speak a Slav dialect. Serbs say that these people are Serbs. Bulgarians say they are Bulgarians. The ancient Macedonians, Mr. Speaker, were Greek, and they spoke Greek. All historical and archaeological evidence proves this point. And so, Mr. Speaker, the United States must not be swayed by conciliatory statements of the current president of the Skopje government, Kito Kilgorov, former Communist Party apparatchik and Tito protege. It should be noted that while President Kilgorov was in the United States last spring with assurances that his government had no expansionist aims, Skopje's propaganda campaign against Greece continued. This included commemorative banknotes depicting the famous White Tower, a Greek monument located in Salonika. Also, maps of Macedonia were published there, maps encompassing 1/4 of mainland Greece. While the current conflict in the Balkans has brought this situation to national attention, Skopje's propaganda long precedes the breakup. It precedes the breakup of Yugoslavia. In August 1992, its parliament voted to appropriate the Vergina star, the Vergina star, a uniquely Greek symbol as its emblem. Mr. Speaker, this issue runs even deeper than just the historical importance of a name. Names can have a powerful significance. They can be used for territorial claims and interference in the internal affairs of one's neighbors. This is the fear of Greece and other nations in the Balkans. Mr. Speaker, on April 27, 1992, I brought this issue to the White House in a letter. I also signed a second joint letter to then President Bush. This letter was signed by more than 140 members of this body and the Senate, asking the President to maintain his policy of withholding recognition of the area until the concerns of Greece and the other nations involved are resolved. And so I now urge President Clinton to maintain President Bush's policy. Recognition of the Skopje regime under the name Macedonia will prove destabilizing for the region and harmful to United States interests. I ask my colleagues today to stand behind Greece on this very important issue. Our assistance could prove to be a peacekeeping force in this area wherein so much hardship exists. Democracy is a goal worth the effort in ensuring its peaceful attainment. Indeed, in these very special times, when democracy and freedom continue to blossom and grow around the world, we should reflect on the democratic principles offered by ancient Greece. Mr. Speaker, I close my remarks by saying today we celebrate together with Greece in order to reaffirm the democratic heritage that our two nations share so closely. These principles are not uniquely Greek or American, but they are our promise to the world, and they form a legacy that we cherish
and have a responsibility to protect and to defend. My friends, those remarks will be made by me along with remarks, as I said earlier, by many other members of Congress this coming Wednesday evening. It will be on C-SPAN. I can't tell you what time. It always takes place after Congress has finished its business. I hope that many of us will be in attendance that night. God bless America. Zito y Ameriki, Zito y Alas, Zito y Kipro. Thank you. Ladies and gentlemen, at this time, I would like to call the Honorable Mayor of Clearwater, Rita Garvey, to make a few remarks and present the proclamation to Father Resakis of Clearwater. Good day. I know it's getting a little long, so I'll make my remarks short. Good day, Calimera. Okay. I would like to welcome you to the center of Clearwater's government, to the heart of Clearwater's government, the Clearwater City Hall. I'm proud that you, Americans of Greek descent, came to your City Hall, Clearwater City Hall, as part of your celebration of Greek Independence Day. I started this morning out at Coachman Park as part of a March of Dimes walk for children, for birth defects and the benefits of children, to help children in the future. What we're here today is to celebrate the diversity of our culture, the diversity of our community. We have a sister city. In case you don't know, that's in Kalamaria, or that is Kalamaria, and Thessalonica, Greek. Thessalonica. Last year, we were able to welcome the mayor and his delegation. And I first of all would like to thank every one of you that helped make that visit a success. I look forward to my visit to Kalamaria and to Greece, and I've already been told that by one of our guests up here that if I just let him know, he'll make sure it's a smooth and easy visit to Greece. I would like to welcome again all of you, especially the special guests that we have here on the front steps of City Hall. But I would also like to add, on behalf of Mayor Manny Koutsarias, the mayor of Dunedin, his comments. He extends his regrets. Unfortunately, he had to work today, but he did send me a letter that I would read just a short part of it. His comment was, I would be grateful if you would take the time to remind those in attendance that the democratic ideals which we cherish here in the United States originated in Greece. The Greek philosophy and struggle for freedom have for centuries been an inspiration to nations and people everywhere. In forming our own representative democracy, our founding fathers turned to the political and philosophical experience of ancient Greece. These ideals have forged a close bond between our two nations and their people. From Mayor Manny Koutsarias, Mayor of Dunedin, my very best wishes for a memorial ceremony. I want to again thank you for coming here today. Now let me try one more. Sasafaristo. Sasafaristo. Thank you for your commitment today, to your commitment to our community, to being part and active in the community. I have a proclamation I'd like to read, and I would like to give it to Father Resakis, but I would like to Sasafaristo to Father Resakis, to Peter Cornell, the chairman of the committee, and to the co-chair, George Primakis.
so that we don't forget that there are people that are doing a lot of work to put this on. Proclamation reads, whereas Greece is celebrating its 172nd anniversary of independence and is the birthplace of justice and individual freedom that is the basis of democracy. Whereas the people of Greece are ever prepared to preserve the liberty and democracy that has been nurtured through the darkest hours and over the centuries. And whereas there are many of the citizens of our community of Greek origin and descent who strongly believe and are dedicated to the American way of life and liberty and are an integral part of the community of Clearwater. Therefore, I, Rita Garvey, Mayor of the City of Clearwater, on behalf of the Clearwater City Commission, do hereby proclaim Saturday, March 20th of 1993 to be Greek Independence Day in Clearwater. And again, Sas Esperat. I'll get it right one of these days. We thank the Mayor, Garvey, for this proclamation and participating in this auspicious event in the life of Greek Americans in Clearwater. This will hang in the school building of our church to remind our children that they need to be proud of their Greek faith and what their forefathers did for freedom. At this time, a group of St. Stephanos Greek Orthodox Church of St. Petersburg would like to have dance, couple ethnic dances.